Wy'n cael isol de. Gyda gyda le. Mae'n seatbelt yn hwnnw. Oes, mate. Os ti'n hynach a ti'n bod i mewn i ceir, mae yna rhyw fath o respect gen y generation yna am y younger generation. Mae fath o be fi ni mewn 50 years. Dwi'n teimlo fel. Na ti ddim gweld injan yw. No electronic shit. Dim electronics. Dwi'n gael lwrio ta. Yn siarad y het. Mae'n fwy o purist yndi. Mae'n licio cadw car fel mae'n dod allan, ond cadw mor lan o bosib. Iawn di. Dwi'n gweud yma na. Tydi'r tractors yn ei lon mewn. Tydi hein yn binta yma. Mae'n dŵr yna, mae'n meddwl bod ti'n gyrru li. Mae'n isbio yma. Ysdio'r geg o'n mynd o'n. Os ti'n fel George mawr, allu di fynd drwy pentra a neud 30 ac ydi bobl ochr lôn yn weifio chdi slofi lawr. Os ti'n cysylltu'r sŵn o'r speed. Dwi'n neud 25 miles per hour, mae'n bynig gweirio ni. Ti'n geg o'n mynd. Mae'n mynd i ffonio bolis li. Do, mae'n siŵr. Os ydyn dod rhys? Lle ni? Oed diw. Dwi'n sy'n cyn yn reiddiol. Bwyd i dilyd i'n bryn. Fyrno'n glo. Ie. Yna bod fyrno'n iawn. Ie. Ffrindiau mwr fel es i frawd o. Ti just gorfod fod mor o gwmpas dy betha. Pyn ti'n drifio hen gar fel hyn. Brec salach, gola salach, mirror salach. Bob dim salach, really. Ti'n gwybod be, mae'n effernol o cwmti yma. Di. Mae'n fath o soffa hefyd. Mae'n les frawd fyrno'n. Dyna'r peth yma, Ie. Un o hein o gyn i fel car cynta de. I dalu si 60 pound i Hilberfedan amdani. Ges i ras efo Jaguar o Ferodog yn Arfon yn Ystoln. O'n i'n gwneud 100 yn mewn ymhasio fi. Mae fi HO Motors yn deganwy. Ges i 50 pound am yr head. A ges i 50 pound am overdrive box i honno. Roedd yn y car. 56 wsos mae'n dod o draws y Jag yn yr un lon. Off o fi. Stopiodd mewn plasa, mae'n tynnu i fyny dyn o mi. Dwi wedi basio di o blaen dwi'n meddwl. Do, mi o'n i di meto mi do. Na, na meddwl, da iawn. Dyna be oedd modifying back then, de. Sed chdi ddion, de? Workshop, dian. So wy'n gofyn i wan wedi sgoplan hwnna sy'n dod. Swn i'n lwrio'r ffrynt, de.